They're just so big. 掛け布団うちにあるのと一緒だけど。La la la.おはようございます。 Hello. みやこです。みやこだよ。 Miyako is famous for having very nice beaches. Some of the best beaches in Japan. Then Shoga did my hair. Shoga's recently into plants and he really wants to go to a plant place. ユートピアファーム宮古島、ここに行きたい。今回は最北端行きますよ。最北端まだ私たち行ってない。そんな眠い？俺が今朝6時半にアラームセットしてめっちゃ今朝怒られた。この野郎本当に。今ね、この辺ちょっと雨降ってるじゃん。 Yes. 安心してください。今10時じゃん。1時以降とかその辺は雨大丈夫だから。我々カップルが沖縄によく来る理由は本当に一つです。俺がただただ沖縄が好き。Shogo likes Okinawa. He wants to go to Okinawa at least once a year. Every year, he says. 何これ？これ食べていいの？ He's an example. Ah, banana. Yeah, banana's big. バナナだ！バナナ入ろうぜ。 Normally, like you put a banana in pictures to show like how big something is, but this is like the opposite. I'm for size scale to know how big the bananas are. 本当に葉っぱでかい。Like, they're just so big. 掛け布団みたい。俺はこういうトロピカルなものが好きなのよ。葉っぱでかいっていいじゃん。綺麗ですね、ここ。 Look at this, Shogo. If you sit here, you're like inside them. 本当だ。暑い。暑すぎる。I'm in the trees. 今履いてるズボンももう明日履けなくなった。Look at this close up. 暑い。やばい、背中終わった。あ、腰やばい。熱帯雨林になった。腰熱帯雨林。I don't know what Shogo's talking about. I haven't been listening to him. うれ、なんか入った。いや、本当にこれ一周花なん。ほら、全部花。調べよう。英語だとすっごい下ネタ。Somebody once told me the暑い。あ、お、マジか。先に戻ってやる。あいつ置いてく。ちょっともらえないかな。うちにあるのと一緒だけど。Look, baby。なんか尻尾ある。虫に尻尾が。うわ。なにこいつ。かわいい。ちょっと登っておいで俺の方。おい、勉強しよう。クライムオンミー。なにこの尻尾あるの。101カ国で360万人以上のユーザーがいるメルサスピークさんです。人工知能を使った発音矯正。We could go downtown for dinner. We could go downtown for dinner. I think it would be nice to invite Mark and Jennifer. I think it would be nice to invite Mark and Jennifer. Is there anyone else we should invite? Is there anyone else we should invite? Night. Nice. そう、こうやって耳のテストもできる。
like you can practice for 英検とかね。あ、そう、英検対策とかもできる。今俺オンラインの語学レッスンを受けてて、要は学生なのよ。自分のやってる勉強の合間とか間にもできるから、社会人にも学生にもおすすめ。毎日のレッスンをくれるからモチベーションもキープしやすい。ぜひね、エルサスピーク気になる方、概要欄チェックしてみてね。Yeah, she is. She didn't know much about the outdoors. As you know, we've always lived in the city. うわ、95点。はい。 Sugar loves his little ammo. おかしいな。俺の雨雲レーダーでは今はここ雨降ってないはずなんだけど。 We've gone to the other side of the little tiny island. This is called Ikejima, by the way, because there's a little Ike in the middle of the shima. Whoa. Oh, 人間。一瞬なんか猿とさ。なるほど。え？どうやって降りるの？あ、あれ？あれ階段と言える？水着持ってきていこうよ。なるほど。うわ。プロポーズのビーチと似てるね。こんな感じだったっけ？まもうちょい天気良かったと思うけど。あ、でもプロポーズの天気はそんなに良くなかったね。100% スイミングしたくない。なんで？寒いやん。 Somebody once told me the 頭濡らしたくない。だからまずちょっとジャバジャバって入って。普通に寒いわ。でもみんな入ってるよ。In a wetsuit? Everyone's wearing いやい wetsuit. やいや、上裸の人もいるよ。I don't know, babe. Sure. そう、本当にそれ。しかもなんかまた雨降ってきたよ。そう、だから私脱ぎたくなかった。チャパチャパ、チャパチャパ。It's super, super clear. Like, you can see the bottom really easily. I guess that's why there's people snorkeling here. Look how like calm. 空を見せないようにすると綺麗。This thing to show how this really reminds me of his proposal. Hello. プロポーズの時はこの感じでちょっと遊んでるシーン撮ってるって思ってた。ここでなんかやってた時にみたいな感じだったね。今回はもっと汚く出た。うん。でここになんか悪い生き物ないな。わかんない生き物がどこでも生きてる。なんだよ。じゃあここで一緒に立とう。Okay, you ready guys? Let's go in the water. Sugar's not here at the moment. Are we still on? We are. La la la. やばい、めっちゃ降ってきた。そう、意外だった。Suddenly started raining. I'm glad we brought the umbrella now. 完全に雨雲レーダーに嘘つかれたわ。みんな海の中見たいですか？メルさん。はい、見たい。ちょっと今撮ってくるから待っててくれ。はい。待ってくれ。もうみんな上がり始めたぞ。
見てこの雨。この水面でわかるかな。痛そう。足洗います。靴洗います。これすべて雨の水だったよ。曇天都メルです。なんかちょっと楽しんでるね、曇天を。泳いでますね、メルさんが。泳いでます。びっちゃびちゃよ。見てください、この雨。あれだね、こうやれば綺麗だね。こうやると曇天で分厚っ雲。いや疲れた。まあ、逆にこういうのもたまにはいいかなって思ったね。ロマンティックでしたか？ロマンティックでした。これで雨でも宮古島の海は楽しいってことが分かりましたね。意外と髪型が崩れてないっていうのがWow, it's purple. Wow, you're a big boy. 野生のヤシガニなんて初めて見た。